Hola, ¿cómo están? Acá estamos de nuevo juntos después que descubrieron qué animales había en mi casa. Algunos me lo contaron y otros jugaron en casa. Pero ¿saben qué? También he visto que en la casa de ustedes hay unos animalitos y yo los voy a descubrir. En la casa de Amira he encontrado un gato. ¿Quieren saber cómo hace un gato? En la casa de León he encontrado un perro. ¿Quieren saber cómo hace un perro? En la casa de Briana he encontrado un pollito. ¿Quieren saber cómo hacen los pollitos? En la casa de Kiara he encontrado un pato. ¿Quieren saber cómo hace un pato? En la casa de Francesca he encontrado una vaca. ¿Quieren saber cómo hace la vaca? En la casa de Martina he encontrado un chanchito. ¿Quieren saber cómo hace un chanchito? En la casa de Gael he encontrado un elefante. ¿Quieren saber cómo hace un elefante? Y ahora que sabemos cómo hacen todos los animales, estamos listos para cantar.